off their bed. Steam right with hands and feet tonight. Get out to sea and cry. They will begin. Dat war d'Buergbrenne vu Mamer 2023. An domadder wënschen ech iech ee ganz schéinen Owend a begréissen iech zu enger neier Emissioun vu Mamer Fernseh. Als nächst gi mer an d'Clubhaus am Brill, wou regelméisseg nei Atelieren organiséiert ginn. De Senioreclub bitt Leit, déi méi wéi 50 Joer hunn, kulturell, kënschtleresch a sozial Aktivitéiten un. Am Ganzen ginn et siwe Clubhaiser zu Lëtzebuerg, dorënner d'Clubhaus am Brill zu Capellen. D'Missiounen vun der Struktur si virun allem den Austausch tëscht de Leit aus verschiddenen Alterskategorien ze fërderen a se fir kulturell, handwierklech an kënschtleresch Aktivitéiten ze begeeschteren. Zum Beispill ginn Kach-, Mol an Sproochcoursen ugebueden. Och kënnen d'Leit un Reesen, Ausflich an Visite guidéeën deelhuelen, déi hei am Land an am Ausland organiséiert ginn. Eng weider Missioun vum Clubhaus ass de Leit ze hëllefen, hir Sproochkenntnisser an hiert Allgemengwëssen ze verbesseren. D'Clubhaus vu Capellen schafft och mat de Clubhaiser vu Bäreldeng a Bartreng zesummen. Méi Informatiounen fannt Dir op clubhaiser.lu. Jo, Madame, Dir hutt natierlech och hei d'Méiglechkeet gehat, hei bei dësem Atelier mat derbäi ze sinn. Ech mengen, Dir sidd virun allem och begeeschtert vun där Offer, wou wierklech hei vun Aktivitéiten och am Clubhaus am Brill hei offréiert gëtt. Dat stëmmt. Ech wunnen hei an der Gemeng, an zwar zu Mamer, an observéieren dat, wat hei passéiert, schonn vun u datt ech hei liewen. Dat si bal 30 Joer. Am Ufank sinn ech heihinner komm fir e Raku-Cours, dat ass och Keramik, mee ech hu gemierkt, datt immens vill verschidde Coursen hei ugebuede ginn, fir notamment Senioren, awer net nëmme Kaffi drénken a Bingo spille kommen, mee et sinn och Bitzcoursen hei, wou ech eng Damm hunn, déi vun Ernster kënnt, also vun där aner Säit vun der Stad. D'Leit komme vun iwwerall. Da gëtt Buchbënnerei gemaach, si hu Molcoursen, Zeechecoursen, also wierklech e ganz diversifiéierte Programm, dee fir ons ugebuede gëtt. Et muss een natierlech soen, Dir sidd scho laang derbäi. Wat sinn da vläicht schonn déi Coursen, wou Der mat derbäi waart a wou Der och Erfahrung konnt sammelen an deene verschiddene Beräicher? Also eigentlech sinn ech ëmmer an der Keramik bliwwen. Dat heescht, ech hu mat Raku ugefaangen, wou ech iwwer déi Joer komm sinn, an elo de Keramikscours hei, wou och bal zwee Joer ginn. Dat ass éischt déi Fangerfertigkeet oder dat mat de Fanger. Schaffen an dann d'Kreativitéit e bësse spille loossen. Net ëmmer wëssen am Virfeld, wat mécht een elo, mee d'Fanger an de Kapp, déi zesumme schaffen. Voilà. Dir hutt elo vill vu Keramik geschwat, mee sinn da vläicht och nach aner Coursen, déi Iech géifen interesséieren? Well ech mengen, et gëtt jo och zum Beispill Gymnastik ugebueden, Sproochcoursen, Molcoursen. Wär do eppes derbäi, wat Iech nach géif interesséieren? Jo, ech maachen niewebäi och Yoga. Dat heescht, ech kënnt mer virstellen, datt ech vläicht nach an de Pilates oder d'Gymnastik heihinner géif kommen, wann deen aner Cours sech net méi ubitt. well een ze vill sech deplacéiere muss, datt en net no genuch bäi ass. Voilà, d'Proximitéit ass fir mech wichteg, fir datt ech net brauch kilometerewäit ze fuere fir dee Cours ze maachen, dee mer gefält. Gesäit een, dass eng Kohäsioun do, kann een dann och wierklech soen, dat Der Iech och doduerch Frënn gemaach hutt, och Leit, wou Der dann nach ausserhalb och eigentlech Aktivitéiten zesumme maacht? Dat elo net direkt, awer ech kann nëmmen dat bejoen, wat virdru gesot ginn ass. Mir hunn eng immens gutt Ambiance an onsem Grupp hei a mir laache vill a schaffen net nëmmen. Also dat ass och ganz wichteg fir den Alldag. Ech hunn scho viru Joren hat ech emol eng Kéier Molerei gemaach, wou ech pensionéiert war, an duerno wollt ech elo eppes aneschteres maachen. An dat hei ass Zoufall, dee Grupp, deen, elo si mer hei bal, wéi laang si mer elo, annerhallef Joer, zwee Joer, Ass dee Grupp scho bal beineen, bal ëmmer déi nämmlecht Leit, also ass eng gutt Atmosphär hei. Mir hunn Coursen, déi och héichwäerteg sinn an deem, wat mer ubidden, déi wierklech qualitativ ganz gutt sinn. Also mir siche laang no eise Chargéen. Dann, ech mengen, d'Leit wëllen och a Gesellschaft sinn, si wëllen eppes zesumme maachen. Et si Leit, déi komme scho jorelaang, kommen och jorelaang schonn an déi selwecht Coursen, well se och déi aner Leit do kennen. Dat heescht, et geet net nëmmen ëm dat, wat se do hierstellen, mee et geet och ëm dat, fir zesummen ze sinn. Ech mengen, d'Ambiance ass gutt an eise Coursen an. D'Leit komme wierklech gären. 11 Joer gëtt et elo schonn dat neit Gebai vum SYSMA zu Mamer. Oft hu mer op dëser Plaz scho Reportagë vum Asazzenter bruecht. Hei elo en neie Beitrag vum SYSMA vu Mamer. De Centre d'intervention et de secours zu Mamer, och Cisma genannt, gouf Ufank 2011 an Betrib geholl. Den Asazzenter ass am Noutfall fir d'Regioun ronderëm Mamer zoustänneg. Mat Hëllef vun der gudder Verkéiersubannung an der zentraler Lag kënnen d'Rettungsekippen am Noutfall déi eenzel Regioune séier erreechen. Eng 70 fräiwëlleg Mataarbechter an 17 Beruffspompjeeën sti fir d'Asätz zur Verfügung. Den Asazzenter ass modern equipéiert. Ënnert anerem ginn et eng Hellewull Garagen fir déi verschidden Asazween an Ambulanzen. Donieft ginn et am Gebai eng Kichen, Büroen, Openthalts a Schlofraim grad ewéi Atelieren. Och huet den Asazzenter eng Photovoltaiksanlag, eng Pelletsheizung an en Opfangbecken fir de Reen. Zejoert sinn d'Secouristen eng 4.200 Asätz gefuer. Se stinn 24 Stonnen op 24 an 7 Deeg op 7 am Asaz. Hir Prioritéit ass d'Sécherheet vun der Populatioun an der Regioun ze garantéieren. D'Missioune sinn u sech Mënscherettung, sief et dat am Secours à personne, dat heescht wou éischter par Karenz gefuer gëtt, well vläicht déi privat Ambulanz Firmen eigentlech keng keng Disponibilitéiten huet, wou dann CGDIS awer do dann erëm gräift, fir dann awer déi déi Missioun ze iwwerhuelen. An dann alles wat natierlech Urgences vitales sinn, zesumme mam mam SAMU, fir dann op d'Asazplaz ze fuere fir fir de Leit ze hëllefen. An dann alles wat Pompjeessäit ass, ass et eben och technesch Hëllefleeschung, Verkéiersaccidenter an an d'Brandasätz. Dir hutt et ugeschwat, Dir sidd d'lescht Joer 4.200 Asätz gefuer. Wat waren dat fir Asätz? Bah, ech mengen, dat ass eng Kéier queesch duerch de Programm, vu vu bis, ne. Wéi gesot, vum vum klenge Krankentransport bis zum zum Groussbrand, Verkéiersaccidenter, Mënschen an an Nout gehollef, och natierlech, Wat mer och fueren, wat elo um Secours à personne vläicht op der Ambulanz e bësse méi spezifesch Asätz sinn, mir hunn hei eng Proximitéit zu der Kannerklinik, dat heescht mir fueren och vill Asätz wat mat Couveuse, Inkubator eben ass, fir do vläicht Transferten ze maachen, interhospitalieren. Voilà. Mir fueren hei mat Fréischicht, Mëttesschicht, Nuetsschicht. D'Fréischicht déi ass vu 6 bis 14 Auer, d'Mëttesschicht 14, 22 an d'Nuetsschicht 22, 6. Dat heescht eis Leit déi Tour de rôle, do gëtt e Schichtprogramm an normalerweis schaffen se dann, fänken se mat hirem an hirer Period mat mat Fréischichten un, iergendwann wiesselen se op Mëttesschicht an dann op Nuetsschicht an no der Nuetsschicht hu se dann zwee bis dräi Roudeeg zegutt, wou se dann dono erëm op op d'Fréischicht dann iergendwann erëm an hirem Zyklus ufänken an do ass dann och wéi gesot ëmmer minimum zwee Leit, déi déi op den op d'Schichte gesat ginn am Dag. Also kucke mer och ëmmer e bëssen ze verstärken, datt mer do méi Leit hunn. Ech mengen, et ass jo bekannt, datt eis Fräiwëlleg, déi schaffen iergendzuerch an kënnen am Dag net fueren. Dat heescht, do musse mer e bësse verstärken. An erwähnenswäert ass och do, datt mer do natierlech op Gemengepersonal zréckgräifen, wou mer ganz frou sinn, datt déi eis nach wie vor hei dagsiwwer ënnerstëtzen. An esou op der Pompjeessäit eise Camion do Déngscht besser besat kréien domadder. Den Téléthon gëtt et elo schonn 35 Joer. Hei gi Sue gesammelt fir rar Krankheeten. An d'Kanner aus dem Fondamental vu Capellen hunn och un déi Leit geduecht, deenen et net esou gutt geet. An esou hu si 1.052 Euro fir den Téléthon Lëtzebuerg gesammelt. An och nach Liewensmëttelen fir d'Associatioun Centbuttek. Den Téléthon deen oeuvréiert jo fir déi seele Krankheeten a fir d'genetesch Krankheeten. An natierlech wann ee seele seet, do gëtt et och keng Recherche. Dat dat ass vill ze deier fir eng Krankheet, wou et nëmme 5 mol op der ganzer Welt gëtt, do eng rise Recherche ze maachen. Dofir hu sech viru 35 Joer Elteren zesummegesat an déi hunn dann d'AFM kreéiert an den Téléthon. Hei zu Lëtzebuerg ass den Téléthon e bëssi speziell, well déi Suen, déi mir hei sammelen, bleift en Deel hei fir d'ALAN. Also dat ass hëlleft direkt un déi betraff Leit hei am Land. Hei am Land ginn et. plus minus 30.000 Leit, déi vun enger seelen oder eng genetesch Krankheet betraff sinn. Ouni d'ALAN an ouni den Téléthon wiere vill där Leit guer net méi bei eis. Mee den Téléthon, lues a lues, no 35 Joer, fänkt elo och un, selwer hir eege Medikamenter ze maachen an de Laboen a Frankräich an en plus mat där Entente, déi zwëschent Lions Lëtzebuerg gëtt an den AFM. Déi Kanner hei am Land, déi vun enger Krankheet betraff sinn, déi ginn do och op der Lëscht vun den Essai-cliniquen. Dat heescht, wann en Essai fir iergendeng Krankheet ass, do gëtt och déi Lëtzebuerg Kanner, déi ginn do mat an dee Prozess mat eragezogen. Et seet een ëmmer, ech hunn, ech ginn net vill. Also fir all Bändchen, deen Dir verkaf hutt, dat si 5 Steepercher, déi se am Labo brauchen. Wann deen Euro net do wier, da wieren déi 5 Steepercher och net do. Dofir ass all Euro ass wäert. Also ech soe wierklech de Kanner Merci, well ech mengen den Téléthon, dee wäert och an den nächste Jore mat de Kanner a mat de Kanner hir Aktivitéite fonctionnéieren. Well d'Kanner, déi hunn eppes, wat déi Erwuessen vläicht vergiess hunn, déi maachen d'Saachen ouni laang nozedenken. Ass et fir meng Steieren, ass et well ech da gutt ausgesinn oder esou. D'Kanner, déi gi riicht, an dat hunn ech elo mat där Aktioun mam Sapin de l'espoir gesinn, et braucht een de Kanner just déi Bännercher ze ginn an dann a lass si se. Dat war esou. An wann ech gesinn, wa mer iergendeng aner Aktivitéit hunn fir den Téléthon am Conservatoire, dann ass Paperass an dann ass hei an dann ass do bei de Kanner, gëtt een deenen de Bännercher an da leeft et an dann déi lafen. Ech mengen, déi Aktioun, déi huet och mat Kanner vu Mamer ugefaangen. Dat war deemools mäi Meedchen an der Schoul. Dat huet, ech wëll och eppes maachen. D'Idee ass komm mat deene Bännercher. Si waren dunn zu 7, déi sinn dann duerch d'Famill gaangen. An ech mengen, Dir sidd wierklech elo déi Saach, déi Kontinuitéit vun deem Sapin de l'espoir. Ech hoffe, Maryse, dass Mir maache weider. Mir maache weider. Ech mengen, d'Maryse, mir sprangen all Joers sou déi letzt. Mir maache weider. Mir maache weider. Ne, mir maache weider. Gutt. Mee ech soen Iech awer alleguerte Kanner Merci, well dat doten ass wierklech super. Wat d'Madame Monaco gesot huet, dat ass eppes, wat Iech a mir net ëmmer esou bewosst ass. Wësst Der, wa mir de Kapp wéi hunn, dann huele mer eng Aspro. Aspro kritt een an der Apdikt fir net ganz deier Geld. Meeschtens ass de Kappwéi direkt dono ewech. Mee dat ass eng normal, wann och keng Krankheet, dat ass en normaalt Onwuelbefannen. Wann Der den Houscht hutt, dann huelt Der Zirop. Dat gëtt et a milliouneffacher Ausféierung, dat fannt Der an all Apdikt. Mee déi Leit, déi eng rar Krankheet hunn, déi hunn déi Medikamenter net. Déi brauchen, do geet net duer mat enger Aspro, et geet net duer mat engem Houscht-Sirop, mee déi brauche Medikamenter, déi spezifesch dofir do sinn, fir déi Krankheet, déi si hunn. A well déi Krankheet rar ass, ass eigentlech déi Firmaen, déi d'Asproen an den Houscht-Sirop produzéieren, sinn déi guer net interesséiert, fir esou Medikamenter hierzestellen. An do muss gefuerscht ginn, an dat kascht en Heede Geld, an dat Geld ass net do. An duerfir ass Är Aktioun och do luewenswäert. An ech soen och vun dëser Plaz dem Donatella Merci, dass et sech net nëmmen an der Gemeng, mee landeswäit, den Téléthon ass eigentlech mat him och verbonnen. Wann een e Gesiicht op den Téléthon Lëtzebuerg mécht, dann ass d'Donatella do. Duerfir och him villmools Merci, zesummen all déi Initiativen, déi hatt mat sengem Fils op Fussballtournoien organiséiert hunn. Da soen ech och de Verantwortleche vum Zentbuttek vill, villmools Merci. Am Ufank, muss ech ganz éierlech soen, dat ass scho laang, laang hier, virun 10 Joer ware mer eng Kéier mat der Chamber den Zentbuttek op Beggen mat dem Benelux-Parlament kucken. An du war dat mir guer net esou bewosst. Mee elo ass een et ëmmer méi bewosst, well wann Der an d'Supermarchéë gitt, do sinn d'Kierwercher vun de Leit nach do, mee sinn net méi esou voll, wéi se an der Zäit waren. An dat eigentlech duerch all Supermarché. An dass Dir déi Initiativ huet, fir mat zwee Euro. Dat ass den Entréesticket. Mee mat zwee Euro kaaft Der net ganz vill. Et geet mol net duer, mee fir dat hei ze kafen, fir d'Zahnpasta ze kafen, geet net duer. Zwee Euro geet net duer. Ech weess net, wat ech hei géing opdreiwen, wat hei nach ënner zwee Euro läit. Mengen ech net méi ganz vill. Dat weess ech och net. Déi Pak Nueschnappercher hei weess ech net, ob duergeet fir mat zwee Euro. Mä et musst Der also virstellen, dass mat deem Entrée, deen d'Leit bezuelen, eigentlech keng eenzeg, vläicht dach eng Séissegkeet, keng eenzeg Saach mat zwee Euro kënne kaaft ginn. Da gesitt Der, wéi vill dass Der deene Leit Freed maacht an dass Der se dobäi ënnerstëtzt. An dofir soen ech Iech vill, villmools Merci. An de Merci, dee mir Iech ginn als Gemeng, dat ass deen, dass Der, mengen ech, awer an enger flotter Schoul hei sidd. Duerfir toi, toi, toi op Ären zukünftege Parcours. An ech hoffen dann, d'Leit mussen eigentlech decidéieren, ob ech d'nächst Joer däerf mam Här Nigrin eng Kéier erëmkommen. Eleng mat mir, eleng ouni mech vläicht, ech weess et net. An duerfir hoffen ech, dass ech an engem Joer nach eng Kéier däerf hei bei Iech stoen. Villmools Merci an ech wënschen Iech e schéine Weekend. Mir stinn hei zu Holzem virum bal fäerdeg gestalltenen neie Festsall. Dir wësst, duerch d'Pandemie bedingt hate mer vill Problemer. Mir haten och e relativ laange Wanter, net esou kal, mee awer vill Buedemfrascht. Dofir sinn déi Aarbechten hei virun der Dier, déi ginn elo lues a lues fäerdeg an Ufanks Abrëll ass dat hei alles fäerdeg. Mir ginn eis dat eng Kéier kuerz ukucken, wéi wäit mer de Moment sinn. Wéi gesot, mir hunn eise ganze Festsall hei erëm an d'Rei gesat, a Stand gesat, och PMR-gerecht gemaach. Mee zousätzlech hu mer hei en neie Versammlungssall gemaach. Dat war e bëssen e Manktum hei zu Holzem an dat hu mer elo hei mat engem, mengen ech, flotte Sall hei korrigéiert. Dir gesitt, zu engem Gebai wéi dat hei gehéiert och ëmmer vill Technik. Dat ass e groussen Opwand, brauch och vill Zäit. Iwwert dësem Versammlungssall, dee mer elo gesinn hunn, kënnt fir d'éischt eng Dachbegrünung, kënnt Photovoltaik drop an den Haaptdaach zur Südsäit kënnt och iwwerall, wéi mer dat iwwerall maache bei eise Gebaier, och Photovoltaik drop. Dat Ganzt weie mer an, Samsdes den 22 Abrëll, moies um 11 Auer, mat engem klenge Fest, wou all eis Holzemer Leit a Veräiner aus der Gemeng häerzlech invitéiert sinn. Mir freeën eis elo schonn. Mir stinn hei zu Holzem op eiser neier Place de la Résistance. Dir gesitt, mir sinn hei bal fäerdeg mat den Aarbechten. Mir gesinn hei e Gebai, wat opgeriicht ginn ass, wou engersäits virun allem hei vir den Arrêt vum Schoulbus ass. Da sinn zwou där automatescher Toiletten dra, fir dass mer och matzen am Duerf eng ëffentlech Toilette hunn. An hannendrun ass en Depot fir Vëloen. Da gesitt Der hei och op der Plaz niewendrun, wou een herno kann déi Holzemer Leit Fester organiséieren, wou mer och eng Pétangspist hunn, fir e flotte Bullematch do ze maachen. Dann hu mer déi ganz Plaz aménagéiert, och mat engem Monument aux morts, well schliisslech ass et jo nach an bleift och ëmmer d'Place de la Résistance am Gedenken un d'Opfer vum Zweete Weltkrich. Hei gesitt Der deen éischten digitale Reider, dee mer an der Gemeng opriiten. Mir wäerten no an no natierlech och elo zu Mamer an op der Kap dat selwecht maachen. Dir kënnt Iech erënneren, fréier ass hei eng Ramp gewiescht, fir hei bei d'Kierch eropzegoen. Dat hu mer alles geännert. Mir hunn eng wonnerschéin Trap hei gemaach, déi sech och an d'Place de la Résistance selwer integréiert. An hei ass och eng automatesch Trap fir déi handicapéiert Leit. Dat Ganzt hei, déi nei Place de la Résistance, gëtt ageweit samsdes den 13 Mee moies um 11 Auer. Probéiere mer hei e klengt Fest fir déi Holzemer Leit ze organiséieren. Mir hoffen natierlech op schéint Wieder a freeën eis elo schonn op Äre Besuch. Mir stinn hei zu Holzem niewent dem Kierfech, wou mer och mat dem neie Veräinshaus. bal fäerdeg sinn. Dat Gebai ass dozou do, fir de Stockage ze maache vun eise Manifestatioune fir d'Gemeng, awer och haaptsächlech fir eis Veräiner, déi am ganze Joer zum soziale Liewe bäidroe mat hire Manifestatiounen. Mir ginn eis dat elo eng Kéier kuerz ukucken. Dir gesitt och hei um Daach vun eisem neie Veräinshaus ganz vill Technik. Déi fräi Flächen, déi Der hei gesitt, déi gi voll mat Photovoltaik équipéiert. Den Daach, dee kraagt op all Säit 3 Meter aus a gëtt doduerch vill méi eng grouss Fläch fir Photovoltaik ze maachen. Hei an eisem neie Veräinssall hu mer och um éischte Stack e flotte Reuniounssall ageriicht mat enger flotter Kachkiche fir Kachgoen an esou weider fir eis Veräiner aus der Gemeng. Mir weien dat hei an, Freides den 19 Mee owes ëm 18 Auer. Mir freeën eis elo schonn. De Galaconcert vun der Harmonie Gemeng Mamer mécht den Ofschloss vun eiser Emissioun. Vill Spaass! An dëst war eis Emissioun vun haut. Ech soen iech e grousse Merci fir d'Nokucken. Mir gesinn eis an 3 Wochen erëm. Bis geschwënn!